Кӕм цы рцыд, уыл афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ уал цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Студенттӕ уалдзӕджы афӕстиат сты. Нырма сын ныр ралӕууыд. Стъараполы фӕсивӕды стыр фестивалы архайынц Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Сӕ фарсмӕ уыд Битарты Вячеслав дӕр. Ӕмӕ, дам, авд сакралон нымӕц. Дзӕуджыхъӕуы 77-ӕм маршрутӕн тӕрхондоны схос кодтой сӕ куыст бауромын. Шофыртӕ катай кӕнын сӕ бинонты дарынхъом кӕй нал уой, уый тыххӕй. Адзалы фӕндаг ын разынд. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Никифор Овечкины фырт Сергей фӕмард фӕндаггон бӕллӕхы. Владивостокӕй цыд Дзӕуджыхъӕумӕ йӕ фыдымӕлӕн бынатмӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты экологон ӕгъдауӕй тӕссаг цы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ объекттӕ ис, уыдон сбӕлвырд кӕныны тыххӕй абон ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Форумы ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы федералон центры ӕмӕ регионты минӕвӕрттӕ. Мадзалы архайджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ экологи у ахсджиаг фарстатӕй иу, хъӕуы йыл ӕппынӕдзух кусын. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй цалдӕр азы размӕ хӕххон донӕй цы бӕрӕггӕнӕнтӕ систой, уыдон ныры рӕстӕгимӕ абаргӕйӕ 2% февзӕрдӕр сты. Уымӕн иу ӕмӕ дыууӕ аххосаджы нӕй. Лыггӕнинаг фарстамӕ хъӕуы бӕстонӕй ӕркӕсын ӕмӕ йӕ аиуварс кӕнын. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй федералон центры хъӕуы иннӕ регионты бафӕзмын. Ирыстон дӕр нӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы куыд бирӕ цӕры адӕмтӕ, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр бирӕ адӕмтӕ цӕры. Ӕмӕ нӕ фӕнды, мӕ хъӕуы, цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цӕрӕм, уый. Абон уыцы хъуыддӕгты фӕдыл ныхас цӕудзӕни ам, ӕмӕ уымӕй уӕлдай ныхас цӕудзӕнис мӕнӕ ӕрдз цӕмӕй сыгъдӕг уа, уый экологийы фарстатӕ ӕмӕ цы уынаффӕтӕ рахӕссой, уыдон ххуыс уыдзысты, цӕмӕй республикӕйы хицауад дӕр, Уӕрӕсейы хицауад дӕр, цӕмӕй дарддӕр сӕ куыст ӕвӕрауой. Стъараполы кадджын уавӕры байгом студентты дыууын ӕхсӕзӕм ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ у ӕппӕты стырдӕр. Архайынц дзы 3000 бархионы ӕмӕ 5000 уазӕджы. Мадзалы фыццаг бон фӕсивӕды фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Уӕрӕсейы президенты администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг Магомед Салам Магомедов, Стъараполы губернатор Владимир Владимиров, Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсивӕды цӕдисы сӕрдар Павел Красноруцкий, Цӕгат Кавказы регионты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ. Архайдта дзы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Фембӕлд Цӕгат Ирыстоны командӕимӕ ӕмӕ сын загъта ныстуаны ныхӕстӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йӕ уырны, республикӕйы фӕсивӕд сӕхи иттӕг хорз кӕй равдисдзысты ӕмӕ сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй бафтдзӕн, уый. Дзуапп радта ӕрыгӕтты фарстатӕн дӕр. Уыдонмӕ та цымыдисаг каст фӕсивӕды рӕзтӕн нӕ республикӕйы цавӕр фадӕттӕ ис, уый. Форум Машукы раздӕры ӕзты архайджытӕ та Битарты Вячеславӕй ракуырдтой, цӕмӕй сын баххуыс кӕна квотӕтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта, фӕрстытӕм лӕмбынӕг кӕй йӕ хъус кӕй ӕрдардзӕн, уымӕй. Уӕрӕсейы студентон уалдзӕг цӕудзӕн дыууынӕм маймӕ. Ерыс дзы кӕндзысты 80 регионы студенттӕ. Концертон программӕйы уӕлдай ма сын бацӕттӕ кодтой бирӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ концерттӕ. Межнациональное согласие для нашей страны играет большую роль на таких вот мероприятиях. Ребята приобретают друзей, как сказал Владимир Владимирович. И это, конечно же, укрепляет это согласие. Я думаю, что это хорошее мероприятие. Хочу поблагодарить за гостеприимство Ставропольский край. Нӕ горӕты 77-ӕм номыры маршрутон такситӕн бӕлцӕттӕ ласыны бар нал ис. Йӕ аххосаг у, хъалонтӕ кӕй нӕ фидынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма машинӕты фылдӕр хай техникон ӕркасты домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Маршрут сисыны тӕрхондоны уынаффӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн мӕй фӕстӕ. Шофыртӕ ӕнӕкуыстӕй баззайдзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Транспортон компани хицӕн адӕймӕгты ӕфтиӕгты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ нӕ раргом кодта. Уыимӕ ма куыстуаты хицауад хъалонтӕ дӕр нӕ бафыста. Сӕ хӕс 500 сомӕй фылдӕр у. Уымӕ гӕсгӕ тӕрхондон рахаста уынаффӕ 77-ӕм номыры маршрутон такситӕн бӕлццӕттӕ ласыны бар нал ис. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ адӕмы закъонхӕлдимӕ ластой. Шофыртӕ ууыл нӕ сӕттынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕлццӕттӕ-иу сӕ лӕггӕдтӕй разыйӕ баззадысты. Фӕлӕ тӕрхондоны уынаффӕ ӕххӕстгонд куы рцӕуа, уӕд тӕрсынц, ӕгуыстӕй куы баззайой, уымӕй. А вот это вот Ацы хабар мах дисы бафтыдта, уыйбӕрц адӕм сӕ куыстӕй фӕхауын кӕнын, не мбарын, куыд ис афтӕ гӕнӕн. Кусӕм бон 16 сахаты, архайӕм нӕ бинонтӕн къӕбӕры фаг бакусыныл. Уыимӕ ма цы бакусӕм, уымӕй хъуамӕ нӕ хӕдтулгӕмӕ дӕр хъуамӕ зилӕм. Бӕлццӕттӕм та 77-ӕм маршрут куыд куыста, уый тыххӕй иу хъуыды нӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хӕдтулгӕтӕ бахауы ӕмӕ сыл ацӕуын дӕр хъӕбатырдзинадыл банымайынц. Иуӕй-иу маршруткӕты бынтӕ сты ӕмбыд, сӕ бандӕттыл бадын та хъизӕмар у. Цӕугӕ-цӕуын дзы цӕуыл ӕрхӕцай, уый дӕр нӕй. Шофыртӕ цӕугӕ-цӕуын фӕраздӕр уӕвыныл фӕархайынц. Тагъд ма цӕут, зӕгъгӕ, куы сын бауайдзӕф кӕнай, уӕд та хӕрам кӕнынц. Уыимӕ ма сӕм ӕрлӕууӕнты адӕм сахатгай фӕлӕууынц. Транспортон куыстуаты сӕ куысты аиппытӕ кӕй уыд, ууыл сӕттынц. Уыимӕ сӕхи раст кӕнынц, промышленность ӕмӕ транспорты министрад сыл стыр ивартӕ сӕвӕрдта. Афтӕмӕй та цы бакусынц, уый сын фиддонты фаг дӕр нӕ вӕййы. Цӕмӕдӕр сӕм афтӕ кӕсы, цыма сын сӕ маршрут барӕй ӕхгӕнынц, уый. Промышленность ӕмӕ транспорты министрад транспортон инспекцийы фӕрцы хъавы нӕ хурхыл бахӕцын. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг тӕрхондонмӕ бадӕтдзыстӕм уавӕр аивыны фӕдыл гӕххӕтт. Цыппӕрӕм июнмӕ бадӕтдзыстӕм хъаст, нӕ зӕрдӕ дарӕм, тӕрхондон нӕ фарс кӕй уыдзӕн, ууыл. Тӕрхондоны уынаффӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн мӕй фӕстӕ, уӕдмӕ 77-ӕм маршрут раздӕрау кусдзӕн. Фӕлӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый фӕстӕ шофырты бахъӕудзӕн ног куыст агурын. Сӕрмагонд ӕвзӕрстыты фӕрцы сбӕлвырд кӕндзысты, 77-ӕм маршрутыл цӕуыны лӕггӕдтӕм хъус чи ӕрдардзӕн, ахӕм ӕндӕр компани. 77-ӕм маршрутыл ныртӕккӕ чи кусы, уыцы шофыртӕн бар уыдзӕн ног компанимӕ бацӕуын, фӕлӕ сӕ алкӕмӕ дӕр хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ. Нӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ацы куыст закъонмӕ гӕсгӕ рацаразын. Закъон ӕххӕст кӕнын кӕй нӕ фӕнды, ахӕм шофыртӕ бирӕ сты. Хӕрзхъӕд лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕнын дӕр сӕ нӕ фӕнды. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, хӕдтулгӕтӕ цы уавӕры сты, уый. 77-ӕм маршрутӕн радтой бӕлццӕтты ласыны бардӕттӕг гӕххӕтт. Уымӕ гӕсгӕ фӕндзай машинӕйӕн ис ӕрвылбон кусыны бар. Фӕлӕ промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй дыууӕ хатты фылдӕр вӕййынц. Уый куыстуатӕн ӕнӕмӕнг хӕссы пайда. Алы хӕдтулгӕйӕ дӕр алы мӕй дӕр райсынц фиддон 1500 сомы бӕрц. Уый та цӕсгомджынӕй чи кусы, уыцы шофыртӕн къуылымпыйы хос у. Министрады ма зӕгъынц, ӕхсӕнадон транспорты куысты хӕрзхъӕддзинад хуыздӕрхъуаг у. Бӕлццӕттӕ дӕр цы лӕггӕдтӕ сын ӕмбӕлынц ӕмӕ куыд хъуамӕ уой, афтӕ не сты. Паддзахадӕн дӕр хъалонтӕ ӕххӕстӕй нӕ фидынц. Министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тӕрхондон ныртӕккӕ цы уынаффӕ рахаста, уый транспортон системӕйы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн, уыдонӕй иу у. Биджелты Берта, Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Александр Левченко, Станислав Китов, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕздӕджы районы маршруткӕты куыстӕй дӕр адӕм разы не сты. Фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ цӕуынц. Уый тыххӕй дзы бӕлцӕттӕн арӕх бынат дӕр нӕ вӕййы. Ӕхсӕнадон транспорт домӕнтӕ цӕуыннӕ ӕххӕст кӕны, уый сбӕрӕг кӕныны тыххӕй районмӕ ӕрцыд профилон министрады разамонӕг Хайдарбек Бутов. Бӕлцӕттӕ хъаст кӕнынц, маршруткӕтӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кӕй нӕ кусынц, стӕй адӕмы ӕрлӕууӕн бынӕтты нӕ, фӕлӕ фӕндаджы астӕу кӕй рахизын кӕнынц, уымӕй. Адӕм сӕ хъаст ракодтой Битарты Вячеславӕн. Уый транспорты министрадӕн, транспортмӕ цӕстдарӕг ведомствойӕн ӕмӕ фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы уӕнгтӕн бабар кодта рейды рацӕуын. Хайдарбек Бутов байхъуыста адӕмы курдиӕттӕм ӕмӕ Мӕздӕджы администрацийӕ дзуапп бадомдта. Цыбыр рӕстӕгмӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм куы нӕ аива, уӕд адӕмы бон уыдзӕн фӕткхалджыты тыххӕй телефонӕй фехъусын кӕнын. Ныридӕгӕн уал ӕрлӕууӕн бынӕтты ӕмӕ маршрутон такситы баныхӕстой телефоны номыртимӕ фыст гӕххӕттытӕ. Ӕхсӕнадон транспорт куыд кусы, уымӕй разы ӕппындӕр ничи у. Шофыртӕ дӕр сӕхӕдӕг куыстӕй разы не сты. Зын сын у ахӕм уавӕрты кусын. Нӕ хӕс у хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын ӕмӕ раст уынаффӕ рахӕссын. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Никифор Овечкины фырт Сергей фӕмард фӕндаггон фыдбылызы. Владивостокӕй цыд Дзӕуджыхъӕумӕ йӕ фыды ингӕн бабӕрӕг кӕнынмӕ. Фарон Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт уыд. Бирӕ сты, йӕ фыды ингӕн кӕм ис, уый нӕ зыдта. Фарон та дзӕуджыхъӕуккаг бӕстӕзонӕн социалон хызӕгтӕй иу мыхуыргонд ӕрцыд Никифор Овечкины ӕмӕ кӕм ныгӕд ис, уый тыххӕй ӕрмӕг. Ӕдзард хӕстоны фырты чызг ныффыста автормӕ. Чызгӕн се ххуыс нӕ бахӕлӕг кодтой Дмитрий Рейсих ӕмӕ Андрей Попов. Бинонты фӕхуыдтой Цӕгат Ирыстонмӕ. Бацамыдтой сын Никифор Овечкин кӕм ныгӕд ис, уыцы ӕфсымӕрон ингӕн. Уый уыд фарон. Хъыгагӕн, ацы аз сӕ номдзыд хӕстоны ингӕныл нал сӕмбӕлдысты. При помощи Алины Акоев нам удалось найти в братской могиле могилу его отца. Вплоть до того, с какой стороны он захоронен, там по метрам даже. Мы примерно прикинули это месторасположение и подошли. Это, конечно же, был очень трогательный момент. Он едва сдерживал слезы. На протяжении года мы общались в WhatsApp, то есть создали группу «Владик, Любовь, Владик», то есть Владивосток, Владикавказ. И они нас приглашали к себе, и мы их ждали в гости. Вот. Но, к сожалению, вот так получилось, что они не доехали к нам. Ног ахуыры азы республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр райдайдзысты планшеттӕй пайда кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинӕдты управленийы сӕргълӕууӕг Сӕлбиты Алан ӕмӕ скъолаты минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Скъолатӕн уал байуӕрстой 115 электрон фӕрӕзы. Ныридӕгӕн уал планшеттӕм гӕсгӕ кусынц цыппӕрӕм ӕмӕ алайнаг гимназтӕ Елхоты, Беслӕны ӕмӕ Стыр Дыгуры скъолатӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ивдзинӕдтӕ сын сты ӕнахуыр, фӕлӕ ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ӕмбырды ӕрныхас кодтой, ног кусӕнгӕрзтӕй куыд хуыздӕр пайда кӕнын хъӕуы, уый. Зӕгъӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ ахуыры бӕрӕггӕнӕнтыл ӕвзӕрырдӕм ма фӕзыной, уый тыххӕй сын социалон хызӕгтӕм бацӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Планшетты ис ӕрмӕстдӕр ахуырадон литературӕ ӕмӕ кусӕн тетрӕдтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Сӕлбиты Алан бафиппайдта, ногдзинӕдтӕ ныййарджыты бюджетыл кӕй нӕ фӕзындзысты, уый. Абон тынг вазыгджын бон у махӕн, уымӕн ӕмӕ абон сбӕрӕг кодтам, ӕнӕхъӕн афӕдз цӕуыл куыстам, цӕуыл тухитӕ кодтам, уыцы проект электрон чингуытӕ, уӕрӕсейаг электрон чингуытӕ фӕсарӕйнаг не сты, уый тынг ахсджиаг у. Мах сӕ фӕпайда кодтам, цалдӕр скъолайӕн сӕ байуӕрстам, ӕркастысты сӕм ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ. Фӕдисхъӕр райхъуыст Майрӕмадагы. Цӕрджытӕ сабухтой, бырондоны бын кӕй фесты, уый тыххӕй. Адӕм, дам, сӕ фӕстӕ не фснайынц. Афтӕмӕй та фӕлладуадзӕн рӕстӕг нырма ӕрӕджы райдыдта. Уӕвгӕ канд Майрӕмадаг нӕ тыхсы хауӕццӕгты бӕрцӕй. Республикӕйы цыдӕриддӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ис, уыдон иууылдӕр нычъчъизи кодтой. Кӕд уыдзӕн уӕдӕ адӕймагӕн йӕ цӕсгом кадыл дзурӕг? Дзуапп ссарыныл бацархайдтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Майрӕмадаг горӕтӕн цыма йӕ фӕсдуар у, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. 15 минутмӕ ӕрдзы хъӕбысы балӕудзынӕ. Хуыцау дӕр йӕ бӕллӕх хъӕуыл уымӕн ӕвӕрдта, фӕлладуадзджыты дзугтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй Майрӕмададжы донбылты риттӕ тай кӕнынц. Сыгъдӕг уӕлдӕф, цӕугӕдоны хӕл-хӕл, нозт сӕвзӕрдӕй ахаст ӕмӕ адӕймагмӕ цӕрын ӕрцыдис. Куыд гӕнӕн ис, афтӕ сын аразынц уавӕртӕ дӕр, бандӕттӕ, стъӕлттӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Фӕлӕ ма ӕфсӕст ӕмӕ хъӕлдзӕг адӕймаджы йӕ фӕстӕ чи бафснайын кӕндзӕн? Ничи. Уымӕ гӕсгӕ дзы иу иннӕйы сӕрыл самайынц быроны обӕуттӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Майрӕмададжы ӕрдзы рӕсугъддзинад йӕхимӕ бирӕтӕ ӕлвасы, фӕлӕ адӕмы бырӕттӕ ӕфснайынӕй хъӕуккӕгтӕ арвмӕ асинтӕ ӕвӕрынц. Восьмой мартъийы размӕ бафснайдтой ам быдыртӕ, доны былтӕ. Мӕ десяти одиннадцати фӕстӕмӕ афтӕ чъизи уыдысты, мӕнӕ сӕ нӕ уынут куыд сты, афтӕ. Не фснайынц, ӕрбацӕуынц горӕтӕй, баулӕфынц. Бирӕтӕ фснайынц, бирӕтӕ не фснайынц. Бирӕтӕ семӕ ласынц, мӕ сӕ горӕты мусорки ныппарынц. Бирӕтӕ та сӕ афтӕ ныууадзынц. Фӕндагыл сӕ рывӕрынц, куыйтӕ сӕ ныппырх кӕнынц. Ацы зӕхх ис Алагиры районы бӕрны, раттынц ӕй хаццоны. Фӕлӕ дарддӕр закъон чи ӕмӕ куыдтӕ ӕххӕст кӕны, уый ничи зоны. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕ ма Майрӕмададжы алфӕмблӕйттӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ кӕд рады слӕууой, ӕндӕр сӕ сӕрӕн ницыуал зонынц. Ӕрцудайтӕ улӕфунмӕ, рамбурд кӕнтӕ уӕлдӕйттӕ, хуӕруйнӕгутӕ, тефсегутӕ чи ес, пакети сӕ не кӕнетӕ ма машинтӕй цотӕ ма сӕ байвӕретӕ ма горӕти ескӕми кӕми контейнертӕ уӕхӕн бунӕттӕ ес ӕмбурд кӕнун, уоми сӕ ниууадзетӕ. Дзуапп дӕттун ма кӕстӕртӕ ку фӕйнонцӕ, уотӕ сумах ке кӕнтӕ, хестӕртӕ, етӕ дӕр кӕндзӕнцӕ ахур. Майрӕмададжы хуызӕн бынӕттӕ Цӕгат Ирыстоны иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй искуы иу хатт уавӕрмӕ цӕст ӕрдарын фаг нӕу. Фаг цы у, уый тыххӕй та сӕм ис хицӕн хъуыды. Адӕм се дзӕсгомдзинады ӕмӕ ӕнӕфсармы уацары куы бахауынц, уӕд ма дын уыдон ивартӕй тӕрсынц? Куыннӕ, стӕй алцыдӕр бинонтӕй аразгӕ у. Ӕмӕ кӕд бынӕттон цӕрджытӕ се рлӕууӕнтӕ быроны бын фӕкодтой, уӕд ма нӕм цӕй турист ӕрцӕудзӕн? Иу хатт чъизитӕ чи фена, уый дыккаг хатт йӕ дыууӕ хъусӕй дӕр нал ӕрбаласдзынӕ. Пелиты Сабинӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры скъоладзаутӕн фӕзынд ног футболон фӕз. Арӕзтадон куыстытӕ цыдысты 4 мӕйы. Абон та йӕ кадджын уавӕры байгом кодтой. Фӕсивӕд ӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕр фӕз хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕци ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ афтӕмӕй хъазыдысты уарзон спорты хуызӕй. Ныр йӕ хуыз скалдта. Ног фӕз рацарӕзтой Алагиры районы администраци ӕмӕ Газпромы хъӕппӕрисӕй. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Алагиры цӕрджытӕн ахӕм лӕвар уӕлдай ӕхсызгон уыд. Фӕсивӕд худгӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй чи дунеон чемпионаты хъаздзӕн, чи та Алагиры ног фӕзыл. Уӕвгӕ та хъаздзысты Уӕрӕсейы гонд командӕйы фарс. Йӕ тренер Черчесты Станислав йӕхӕдӕг дӕр Алагирӕй уыд. Нӕ фӕсивӕдӕн ног уавӕр фӕзынди. Алагиры рацыди Уӕрӕсейы Федерацийы футболы командӕйы сӕйраг тренер Черчесты Станислав. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ам цы кӕстӕр фӕсивӕд цӕры, уыдон дӕр уыцы хорз адӕймаджы фӕдыл ацӕуой. Воркауты спорты хуыз кӕд ног у, уӕддӕр ӕппӕт дунейы ӕрыгӕттӕн ссис уарзон. Нӕ республикӕ дӕр фӕсте нӕ баззад. Воркаутыл фӕсивӕдӕн ӕнувыд сты 4 азы. Архайынц, фӕлварынц ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы фты. Фӕнды сӕ Цӕгат Ирыстоны воркауты федераци саразын. Ныртӕккӕ та уал спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц дунейы чемпионатмӕ. Цӕудзӕн августы. Спортсменты сӕхи цӕстӕй федтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Тыджыты Алыксандр фыццаг хатт интернеты федта фӕсивӕд воркаутӕй куыд архайынц, уый. Йӕ дисӕн кӕрон нал уыд. Уый мӕ йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд, ӕмӕ йӕхи дӕр ацы спорты хуызы бафӕлварын бафӕндыд. Афтӕ йӕм каст, ӕмӕ ацы бӕллиц никуы сӕххӕст уыдзӕн. Фӕлӕ ныр та цыппӕрӕм аз уынджы баззайы. Хуымӕтӕджы нӕ, гимнастикӕйы тыххӕй. Йӕхиуыл кӕй кусы, уый руаджы йӕ къухы бафтыд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ныр дӕр та ног нысан сӕвӕрдта йӕ размӕ, августы цы дунеон чемпионат цӕудзӕн, уым архайын. Во-первых, сила увеличилась. Фыццаджыдӕр мӕ тыхтыл бафтыд. Куы райдыдтон тренировкӕтӕ, уӕд-иу мӕхи турникыл 3 хатты йеддӕмӕ сисын нӕ уыд. Зӕгъын ис, ӕмӕ арӕхсгӕ дӕр нӕ кодтон. Ныр мӕ ӕвналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Турникыл мӕ бон у мӕхи 25 хатты сивазын. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ хорз у. Уый мӕ кӕд раздӕр къуырийыл 3 хатты йеддӕмӕ нӕ куыстон мӕхиуыл, уӕд ныр та алы бон дӕр. Воркаут куыд спорты хуыз, афтӕ Уӕрӕсейы фӕзынд 9 азы размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ бирӕтӕн ссис уарзон, апарахат нӕ бӕстӕйы горӕттыл. Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд 2011 азы. Ӕрыгон фӕсивӕдӕн фадат фӕцис, цӕмӕй уынгты дзӕгъӕлхъеллау ма кӕной. Стӕй ма хибуарыл бакусӕн ис ӕнӕ фитнес-центрты ӕххуысӕй, ома ӕнӕ хцайы хӕрдзтӕй хибуарыл бакусын ӕмӕ йӕ саив кӕнын. Хъӕуы дзы турник, ӕндӕр ахӕм гӕрзтӕ ӕмӕ хиуӕз. Ацы спорты хуызы рӕзтыл Цӕгат Ирыстоны фыццаджы-фыццаг бакуыста Хуыбиаты Хъазыбег. Бындур ын уый ӕрӕвӕрдта. 4 азы размӕ воркаутыл иузӕрдион чи у, уыдонимӕ сарӕзта командӕ Воркаут Тим Алания. Ис дзы 2 адӕймаджы. Алчидӕр сӕ ацы спорты 1 ӕмӕ 2 азы нӕй. Сӕхиуыл афтӕ дзӕбӕх кусынц ӕмӕ ныридӕгӕн цалдӕр ерысты сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой. Райдыдтой республикӕйы районты, дарддӕр Уӕрӕсе, уӕдӕ Европӕйы ӕмӕ дунейы ерысты дӕр архайдтой. Уыдысты-иу хуыздӕрты ӕхсӕн, сӕхиуыл нӕ фервӕссыдысты, зонынц ӕдасдзинады домӕнтӕ дӕр. Фыдбылызӕн бирӕ нӕ хъӕуы, уый дӕр сӕм нымад у, ӕнӕниздзинад хъуамӕ ма цуда. Я считаю, всегда есть к чему стремиться. Адӕймагмӕ хъуамӕ кӕддӕриддӕр уа тырнындзинад, хъуамӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ ивыныл архайа. Спорты уый уӕлдай ахсджиаг у, хъуамӕ фӕлтӕрддзинад фидардӕр кӕна, уымӕн 1 ӕмӕ 2 азы нӕ бахъӕуы, дзӕвгар фылдӕр. Куы фӕтагъд кӕнай, уӕд ӕнӕниздзинад бахъыгдардзынӕ. Уый спортсмены рӕзтӕн у къуылымпыйы хос. Воркаут ис 5 бацӕттӕгӕнӕн къӕпхӕны, ис дзы алыхуызон элементтӕ. Къӕпхӕнтӕ иуӕй иннӕ зындӕр. Фыццаджы хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ адӕймаг йе уӕнгтӕ аивазы. Фӕстагмӕ та фӕндзӕм къӕпхӕнмӕ хауынц динамикон ӕмӕ акробатикон фӕлтӕрӕнтӕ. Сӕ баххӕст кӕнынӕн фӕахъаз уыдзысты тых, арӕхстдзинад ӕмӕ буары тасынад. Техникон ӕгъдауӕй зын цы элементтӕ сты, уыдонӕн хъӕуы бирӕ рӕстӕг. Сӕхиуыл кусынӕн сын ӕххуыс кӕнынц фӕлтӕрджындӕр спортсментӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гиголаты Каринӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ абон филармонийы радтой концерт. Арӕзт уыд 12-ӕймаг хатт. Кӕд иуӕй раздӕр музыкалон колледжы ӕвдыстой, уӕд сын ацы хатт сӕ дуӕрттӕ байгом кодта Мариинаг театры филиал. Йӕ саразынмӕ сӕм филармонийы кусджытӕ дӕр фӕкастысты. Фыццаджыдӕр сӕ фӕндыд Ахуырдзауты инструменталон оркестримӕ кусыны сусӕгдзинӕдтимӕ базонгӕ кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ оркестрӕн разамынд лӕвӕрдта Сингапуры дирижер Чия Амос. Йӕ ном нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Филармонийы азӕлыдысты куыд уырыссаг, афтӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ. Чи скрипкӕ ӕмӕ фортепианойыл цагъта, чи та заргӕ кодта. Конкурсы архайдтой алыхуызон кары сывӕллӕттӕ. Алкӕмӕн дӕр бар уыд иу номыр равдисынӕн. Бирӕтӕ дзы архайдтой алыхуызон уӕрӕсейаг конкурсты, ӕппӕтадӕмон фестивальты. Фӕлӕ сын уӕддӕр ахӕм концертты пайда сты. Сӕ курдиат дзы уӕлдай тынгдӕр раргом вӕййы. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йыл, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, ВКонтакты ӕмӕ Твиттеры. Хӕрзӕхсӕв!